Talofa Lauane, malo lava. Mai Suomasi, talofa atu ia le uso. Brother Mace, malo lava. Junior Moleli, malo, Pola Taivao, Maagao Mose, soifua manuia, faatalofa atu. Malu aiga ma te Makelani, malo, fitu aso fitu, soifua manuia, malo lava. Lauani, Rau, ko Lowe na. Faatoluina le itumalo sau aiga si o Savi, Tagaloa malo lava. Ranaro Metuli malo. Besi. Oh, Junior Savaʻi Naya malo, Malaki Sefo malo lava, Mulipola Naya, Soifua manuia Tia, Tia Saveali. Faatalofa atu, malo lava Taupaʻu Faasalafa, o Papo. Soifua manuia i lau afioga. Ia, hope ua maua foi ia faasiliga malosi faatafagasegase foi. Tuivale Lolo malo. Peter Smith soifua manuia, Lucia Tailua malo. Ia Ra soifua manuia. Maluaʻi Olomua. Malauulu malo lava. Tiesi Siania malo. Vainakalolo Mulipola Naya i Uvale faatalofa atu se Pola Nuu malo. Afualo Vaeluaga Vota Siosi malo lava faatalofa atu. Lusi Nolitunu malo. Kolita K Ioane malo. Lise Sio Ami malo. Loretta Toleafoa Penina Sua malo. Aiono Pele Falevai malo lava. Sewa Mulikeli faatalofa atu. E8 malo. Paulo Leiatau Alesa faatalofa atu. Sumuane Lilo Maiava Aiga e Iva Feite malo. Tasia mai mau mai Maiuʻu Maiuʻu malo lava. Sala Lelei Suniʻula Erika Faumuina Ola se vave o le alu luga o suafa soli. Tinoisi Ieremia faatalofa atu. Martin Fao Rimu Visale Seu Fauatea malo lava. Lewa Sami Tolai faatalofa atu. Fale Natapu malo. Faatalofa atu. Peter Pele Fiso malo. Seiuli Taua ko Taua foi. Absaloma Milo malo. Oi, malo Api. Alofa Seiuli. Se ou sosolo. Ko Lita ke o le leva o so ka kere ko fera ia li Api. Ulo foi suafa makai. Belinda Ula Ula Savea Brian so na lole e Elisala Tali Matasi malo. Amy Roberts Kevin Tunganga malo. Ifo Sangele Lepo and Taimata Paniani Pule malo lava. Faatalofa atu Sauvao Rina. Alo soifua manuia i lau afioga Sauvao. Pele Wong Si malo. Fili Sanele malo. Kaisalina Tamati Tufunga Mele Stowers Peter Vatuua Junior Mataia malo. Aiava Malaisilia Sua Kalisi Lole malo. Malo lava Sewa Mulikeli Al Marietta Mamea Luka Faalagiga Masoe malo. John Maele soifua manuia. Siliva Tumanavao Rimu Risale Mary Lisa and Lucy Nonituno again faatalofa atu. Atapana Sautia malo. Tea Tauti Williams soifua manuia. Rita Kena Tagaloa Faitau malo lava. Lapana Fou faatalofa atu. Rose Sefulu kalofai. Elia Lalouta malo. Vaiolale Schuster Vaiolai, Vaiolai Schuster. Sorry, ya. Fuata'i Lua Manuae Su'a Apulu malo. Ruta Okesele se uma ka ko kese le la faatalofa atu lava. Te Vaga Mea, Mea Maua Lui Amituana'i Pili Saula malo. Kaui Iosia malo lava. Federica Marina soifua manuia au le uso. Tupua Paulo malo lava. Silia Sila Pai Uaso malo. Sau tokalofa. Fuatino Iosefa malo. King AJ Toelau Fale Poulima Talofa. Elena wa Walesi, malo Tagaloa Funifeai Tupai, soifua manuia Berenice. Moe faauo, malo uso. Tulou a. Felina Saufoi, malo. Ia ua alu ai luga le le alo o Suafa a. Ulu Moe malo, malo Dan. Junior Vai malo, John Asuao, Tausaga Fou, Leogalua malo, Suelagi Furniture, Leua Tupua Paulo, Leua Ielu, malo, malo lava. Alofa atu uso o Pemelika, Lisa Palupe Robertson Ioane, malo lava. Foros Toa, malo. Meles Towers, malo. Soti Tiatia, faatalofa atu Alapati Too, te uso ia Alapati, malo Alapati. Sam Pasina, faatalofa atu Mei Avito, faatalofa atu malo. Natano Afamasaga, Kelemete Soifua Manuia. Liua Aleni, Virginia Danao, Moe Sa, Faamoa Mauigoa, faatalofa atu Heiti K, Lano Mose, Vaipalolo, Talamaivao, faatalofa atu Tau Taloto, se uma le tatou pese. Ianeta Singh. Oi ia, lei Alapati, Pati. So, so, so. Ia, lelei ka feiloai Aso Toonai. Casper Scott Tui Letoa, malo. Ia, ma si uso ia Sam Pasina Niko, ia kama o le faleaaga. Itiiti Faumuina, Daisy Sefo, Toleafoa Pene, malo, malo lava Perelini, Tema Eseese, faatalofa atu, Vaasili Fred Laufiso, Belinda Ulaula, faatalofa atu. Tuitunoa, malo. Ko Lita K. Ioane, Khalid Kareta, malo uso. O oe lava le fai post matautia lea ua ou iloaina nei. Saloa Sami faatalofa atu, malo. Listen, Maki Teo, soifua manuia i lau Afioga i le Alii Pule ma le faletua. Faamoa Mauigoa, malo. Logo Paina Tuala, ia, tai lava Teo, Samoa, Noa Tauai, malo. Teresa Cray, malo. Roy Tinai, faatalofa atu. Oka le vave o le alu nei. Galumalemana Fesolai, malo. Masina Tulia, malo. Soli Lafoia Tupuola, Sala Sosefina Niko, Soifua Manuia Sinai Tafau, po o Tafau foi. Filifau, malo. Ah, le leaga le maliliu mea. Lou lau. Ia leaga lea e fai le tatou tauvaga. Ah. Talofa atu i Lomatanu Francis. So, Siose, malo. Hana Eskia, faatalofa atu ia Atuafine, ia ma si matua ma le tou fale. Ma Tia Niue, faatalofa atu. Margaret Cowie, Lupo, malo. Ia, ae uma loa ma le tatou pese. Ia, ou te iloa, ua ta le itula, ua tea le itula 11. Ia, faatalofa atu ia i lenei itula manu lea ua tou, tou silasila maimoa mai. Ua fai si, fai si pisi laitiiti, ua tele o le mau, e le i leva ona manava mai. Ua sau tau fai atu foi nai a tatou faasilasilaga ona e tele ia tatou faamoemoe o lo o faagasolo i le vaiaso nei, ia ma le vaiaso fou. Manatua foi, toe tasi le masina fai le palota, a. O le taimi la lenei, e 59 a tatou sui faipule la e, la e i luga o le gaga i le taimi lenei. So, o lea e vaevae i Ausetalia ma Niu Sila ma Amerika ia sui tauva foi nei aua latou faamoemoe, ia i tapenaga foi ae le i oo i le palota. So, o le matuai tatou pisi lava, a. Pisi tatou i inei, pisi Ausetalia, faafetai lava i tatou aiga i Ausetalia, faafetai i tatou aiga i Amerika. O lea foi e tau organise atu matou aua a Lefaga ma Faleaseela, se i confirm mai le venue. Ia talu ai, ia ou te alofa i si a matou faipule o lea e leai se mafutaga a Faleaseela ma Lefaga i inei i Niu Sila. Ia a o lea e faasolo faamoemoe, sa ou talanoa la ou te le i fai i le faipule, sa ou meli ai. Ae a confirm mai le tatou venue i le aso muamua, ia se i faafesili, ia ou te masalo la, ia manatua foi o atunuu nei, ia e leai ni mafutaga a nuu a. Lona uiga a confirm mai, ia o le a talosaga atu i le paia o si o tatou itumalo. Ia e moni lava e le fai ai ala upu a, ae ona o lea e vave le taimi, o lea e tulitamoe le tatou taimi, ua ou manatu ai, o lea e faasolo le mea o le faamoemoe lea e i ai. Lea na ou meli atu analeila, sa aumai foi le pepa o le faamoemoe a le sui a tatou i Safata 1, A lea ua ou le iloa po o fea o i ai. Pau le mea lea ou te manatua o le hall e fai i Manurewa, ia ma tulaga o, a, o le tele o le faamoemoe lea e i ai. E i ai foi nai isi sui o lea na logo mai Samoa, ia e fuafua le avanoa o venue ma tulaga foi lele, ia soomeli foi ia Pemelika ma Teo ma Poloka i Vao, aua la e faasoasoa uma e Ausetalia ma Sini ma Brisbane, ia faamoemoe nei, faapena foi matou nei i Niu Sila. Ia ae tatou te le i o la, ia e faafeiloai atu, faatalofa atu ma faafeiloai atu ia i le sila maimoa mai foi a le paia maualuga ia o si o tatou aiga ia po o si o tatou atunuu foi. E ui lava o nei mea o faiga live ma luga o le api o foliga, ia e i ai lava le talitonuga e le mafai ona faatauagavale foi ia ona o le tele lava ia o tupu foi ma tamalii o si o tatou atunuu ia e fiafia e maimoa mai le tatou itulau. Ia o lea e faatalofa atu ai i le paia o le aufaigaluega totofi a le Atua, po o fea lava se fatafaitaulaga ia o lo o faatunapaulia ai lo outou paia ma lo outou mamalu, ia faatalofa ma faafeiloai atu i lenei afiafi. Ia, paia o Samoa, faatalofa atu i outou paia ma lo outou mamalu. Ia, ae o le a tatou faasavalivali i tala fai mea faasolo, leaga ua fai si leva o le afiafi. Ua matua sau lava le vaivai o amu ma au a. Ola le mole a, mea ua fai atu ai, o le tele ia o fesili e. Ese le tou toaga tou te fai fesili, matua ia ou fiu e reply mo le mea o le meli. Ou te le augata, aua tou te popole. E leai lava ma sou augata, e i ai meli e le i oo i ai lau faitau nei, mai le taeao. Ua ova, po o se mea o le 500 meli, ia o tulaga loa o le faafesili i telefoni, o mitiafu, aua o le mea lava lea o lea tatou te pese ai i afiafi uma lava. E uma ona tatou talanoa, ia fesili mai le mamalu o si o tatou atunuu, ia ua i ai lota manatu ta te le ita, ia ou te le fiu lava e faamanatu tatou faamoemoe, ae ona o le vaiaso nei, malo le galulue i lenei aso. E fai si tele o tatou faamoemoe e tupu i le vaiaso nei. Le Aso Faraile ma le Aso Toonai e le gata i inei i Niu Sila, o Ausetalia, o Amerika, ae faapena foi Samoa. O le ala lea, ia malilie maia outou finagalo, o le a se i faailoa atu o tatou faamoemoe manatua. Ia, e i ai lava vaega eseese o le tatou, o le tatou, le tatou aiga o le FAST. Ia o la foi e tautua mai ia main ia leitio lapopoa foi le faasau tatou mea mai Samoa. Ia lea foi e tau faifai atu le pito laau ia tatou ia, e faailoa tatou faamoemoe. O la e faagasolo le road show, seleni lava mea uma, o hotels, o le taumafataga, o totogi o pasi, a o mea uma le 2 vaiaso la e i ai. So, o lea e faatino atu e tatou le isi vaega o le pito laau, ia o le ala lea, fiafia ai lava faafetai foi i si o tatou aiga. Lea ua tou matau atu i le road show, e le i oo se tatou tala, ia o le a faatea atu nai faasilasilaga o lenei vaiaso, ia mo le silafia e si o tatou atunuu. Ia manino lau faafofoga, ona ua i luga uma lava. O tatou mitiafu, e le o faataua ni mitiafu a le FAST i se faleoloa. Lona lua, o le mitiafu lava ia lea tou te silasila mai i ai outou po o fea lava, o le mitiafu a Aukilani e i ai le logo a le FAST ae tusa ai le igoa Aukilani. O le mitiafu a Wellington e faapena, faapena foi Brisbane ma matafale uma, e tasi le logo ae eseese uma lava la. Mo i latou la e taumamao, ia e le o i ai se mitiafu faatau, a o lea ou te vaai atu na pei lava o le uso ia Turisi na e faatau ana ofu FAST. Ia, e fesootai ai o Wellington, o la e mafai ona e meli ai i le latou numera lea o le a tau atu nei i le afiafi nei, o la e faatau a latou mitiafu. E oka atu ai o latou mitiafu, ia ma le faafesili a le atunuu. O le a tatou o i le tatou faasilasilaga muamua. E ese lou mimita i si ou aiga i Aukilani, a, le matou aiga FAST i Aukilani. E fai atu ua kasali au e se uamuli ma kevaga ma auala ma seti ma le tuai na fai o matou faasilasilaga, ia a mea alii soli. Ia, siva, siva, siva. O le a faia le siva a le aiga o le FAST i Aukilani, ia ia tatou nei, ona o lea e tapena le malaga a le tatou aumalaga i Samoa i le masina fou. O le a faia la le tatou siva, ia, i le aso 9 o Aukuso 2025, ia o le nofoaga Tuisamau Manhattan 941 Dominion Road, ia e amata i le 5 i le afiafi till midnight. Ia o le Tuisamau Band, ia tama sasa, o ala o au kama au, lau kama o Tofilau ma au kama o Siamani ma $20 le tike. Ia faamanino atu, e le o toe tele ni tatou laulau la e totoe. So aua ne i e le fiafia, o lea ua logo mamao atu. Ma e ou te le i fai atu lava la i le Komiti, ia aumai loa ma ni au laulau se lua faamolemole, o la ua alu laulau e le o toe tele ni avanoa. Manatua foi tatou i Aukilani, e fai si toatele o tatou, a. $20 le ticket, ae 200 le laulau atoa, ae 10 tagata i ai. Ia lea la ua i ai le faamoemoe lea. A e manao i sau laulau, faafesootai le ofisa i le numera a le afioga ia Leasi, lavea o le afioga ia Leasi. Ia se i uma tau atu le numera, pe te meli mai na o le avatu le numera a le komiti, a, le komiti, le komiti le faatinoina o le matou komiti. Ia, matou faamoemoega le masina fou aemaise lava tatou lea e oti i lagi aua te faatuai te ua e toe ita ifo foi. Ia, a lea ua leva ona faasilasila atu. O le taimi lava lenei faafesootai komiti, manao ni aulaulau, it's only $20. A o lea po, ia o le a faatau ai le tatou taumafataga. E maua le sapa $10, ia maua foi ma le oka, ia ma le siva. Ia e matuai worth lava le $20 ona o le tapenaga ia le tatou aumalaga lea e malaga i Samoa. Ia o le isi a tatou faasilasilaga mo le vaiaso nei lava, o le fast lava a le aiga i Aukilani. Ia e faasilasila atu i le aiga o le fast i Aukilani, o le a faia le tatou fonotaga a le mafutaga atoa a le fast i nei i Aukilani i le Aso Sa nei. O le Aso Sa nei, o lea na meli mai tagata last week na o atu i tai, ou te le iloa pe na tau ifo i ai le afioga ia Samoa ma Malisi. Fai mai na o atu i tai la e fai siva le au Initia i le Manhattan. E le i faasilasila atu e fai se tatou fono last week. Ia ona o si vaega lea omai mai Samoa. O atu i Otahuhu, e leai se mea. Ia o le vaiaso la nei, ia o le a faia le tatou fono i le Aso Sa nei i le nofoaga o le Oats Club Otahuhu, o le numera 8 Aua Street i Otahuhu. Ia e amata le tatou fono o le aso 20, o le Aso Sa, amata i le 4 i le afiafi. Ia o lo o faatau ai le tatou mitiafu e lanu mumu ma le lanu paepae, ia e faatau ai foi ma le tatou tusi lulu. Ia ou te masalo ua manino lea faasilasilaga. E fai le tatou fono Aukilani i le vaiaso nei i le Aso Sa. A o le faamoemoe o le siva lea e fai, e fai i le aso 9 o le masina fou. Ia o le isi faamoemoe mo le vaiaso nei, o le aso 19 o le a fai ai le siva lea ou te faasalalau sooa atua i le tatou Tuisamau Manhattan i le vaiaso nei i le Aso Toonai. E $45 le ticket, lelei le taumafataga o le faaili, ia o le a tatou feiloai ai i lea po, amata i le 7 i le afiafi le numera, faafesootai le afioga i le Alii Pule ma lona faletua 021 091 07088. Ia aua te popole gaua i luga a na ona faaleo atu lava. Ia le faamoemoe lea, e i ai nisi lea ua aumai latou laulau lea na toe meli nei mea si tamalii lea. O lea ua atoa le matou laulau. O lea ua atoa le matou laulau. So, a e manao ai, e pei e manaia lou meli i o, ne i te i ua o atu tatou le nonofo faatasi, na ita lea pei o isi tatou faamoemoe lea na fai, e te manao e sau tatou te nonofo faatasi, ae tatou atuga, e le tasi se laulau na tatau ona faatau e tele, ae o la ua i ai latou o la e transfer mai latou tupe, ua atoa ai la le laulau e 10 a matou. Ia o nisi laulau, faafesootai le, mo le tatou faamoemoe i le Aso Faraile nei, tatou feiloai ai tatou lea i Aukilani. Ia ona faasolo mai loa lea o tatou faamoemoe leaga e taua tele le vaiaso nei, o lea e fai ai a tatou faamoemoe. Ia aua ne i misia, o la e vevesi galo ala ifo le taeao, ia matamata le tatou road show, ia a lea e faasolo a tatou faamoemoe nei, aua ne i misia. Ia, o le faamoemoe i le vaiaso nei, le Aso Faraile, le sui tauva mo le itumalo Faleata 4, ia, o le tofa i le igoamatua ia Ale Vena Ale, o le a faia le faamoemoe nei, fundraising for Ale Vena Ale i le Aso Faraile nei, le aso 18 o Iulai, ia o le taimi o le 6 i le afiafi. Ia e faia i le Paris o le 10 Wickman Way i Magele, lona uiga o le fale sapope la i Wickman Way. Ia o le a faia le faamoemoe le tofa i le igoamatua. Ia o nisi foi o le tatou aiga o le FAST, ia ma nisi foi o le itumalo, ia e avanoa, ia afifio atu ma tala atu aao i le faamoemoe o le tofa i le igoamatua i le Aso Faraile nei. Ia aua lava le tapenaga mo le faiga palota, ia tatou te alolofa uma i si tatou toeaina a. Ia o le Aso Faraile lena. O le isi a tatou faamoemoe e faia i le vaiaso foi lenei, o le aiga Queensland Fast Aina. O le a faia le tou po siva, ia ma le faamanatuina o le tou lima fifth birthday celebration i le Aso Toonai nei. Brisbane, e le la fai le tou faamoemoe i le Aso Toonai nei, ia o aiga uma lava e latalata ane, ia afio ifo ma tala ifo a o le faamoemoe lea. E faia le Aso Toonai aso 19 masina e 7, o le taimi e amata i le 1 le aoauli. Ia o le venue o le EFKS, South West Brisbane, ia gaua i luga le address mo nisi faamatalaga, ia faafesootai le failautusi, ia Galumalemana Tahila Silao Lemana 0457 65 955. Ia po o le fetalaiga Taitaifono, ia fetalaiga Taitaifono ia Aupeipeiga Malie, ia po o Tapuala foi T Falelei, ia mo le tou mo nisi faamatalaga o le faamoemoe lea a outou i le Aso Toonai nei. Ia malo le onosai. O le vaiaso foi lenei, malo, ia manuia atu faamoemoe Brisbane. O le vaiaso lenei o le a fai ai le fundraising a le sui tauva o Vaimauga 1, Fagalii Vailele Letogo Laulii, Pauga Teo Matavui Talalelei Pauga Fundraising Dinner. Ia, o le a faia le faamoemoe lea i le Aso Faraile o le vaiaso nei, o le nofoaga po o le venue o le Sky View Reception ia i Liverpool. E $130 mo le corporate dinner le faamoemoe lea, ia le tatou sui tauva foi lea, ia po o le sui faalioli a le aiga o le FAST mai Vaimauga 1. Ia, faafesootai le afioga ia Tofilau Lemalu i le 0476 428 205. Ia, po o Vaiolini Pauga foi Lemalu 043 936 674. Ia, ngai luga uma ona o ka faamoemoe. Vai makoma, aua tou te feita, leaga o mea ia lea e tupu le Aso Faraile nei ma le Aso Toonai, o le la faasolo lava, o le tatou pitolaau lea. Aua a tatou o i ni tatou news e alu atu ai latou ma tala e le moi lava, leai mea e moi e tatau ona faasolo. 2nd of August, faamoemoe lea, onosai mai, onosai mai se i tau sue atu le aso. E fai lava si tele o, ia le mea lea e maua mai ta te manava mai, na o ka sau lava post luga ae ta te le o, e taua le aso. Safata 2, Springvale, e le o taua mai se aso i i. Oi leai, o le 2nd of August. Ia, ke masalo faasilasilaga ia e faapasi atu mo le vaiaso fou. Faasilasilaga lea a le afioga ia Fuimaono, le afioga i le tatou Sui Fofoga Fetalai, ia o le afioga o le Sui Tauva lea o Safata 2, ia ma le ma Aiga Fast Victoria, lau vaega ia o le 2nd of July, tusa toe tai 2 vaiaso, ia e faasolo ifo lava lau maimoa i luga. Ae la faasolo tatou faamoemoe mo le vaiaso nei ma le vaiaso fou. Ia, o le a faia le faamoemoe, ia, a Toelupe, mo palota mo Toelupe, ma o Autele, Pou Onesemo, o le a faia le faamoemoe nei i le Aso Toonai nei. Falealili 1, o le sui o Falealili 1, o Papakiu Sapa, e $20 le menu, ia i ai sapa sui, o le papakiu, o le mamoe, o le sosisi, chicken, le moa, potato salad, ia drink, o le oka, e $5. Ia, faafesootai le numera lea. O Tivo Vaetoe, 041 567 0829. Ou te masalo la Ausetalia le numera lea. Ia, na ua i ai i luga numera tou te silasila i ai. Ia, o le faamoemoe lea mo le tatou sui foi, ia, le tatou sui ia Toelupe. Ia, ou te masalo o le 04 o le numera Ausetalia, ia, tautuana ifo le faamoemoe sau papakiu. Ia, tatou te lagolago so o se ituaiga vaega lava, ia, aua faamoemoe o nai a tatou sui tauva. Ia, o le isi a tatou sui tauva o Aleipata, o lea ou te vaai atu o le aso 26, ia, la taatia, aua o lea e uma le vaiaso fou. Le isi a tatou faamoemoe i le vaiaso nei, o Wellington. Wellington, e i ai le tou faamoemoe fai le aso nei, vaiaso nei. Faasilasila atu le mafutaga a le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i Wellington. O le a usuia le tatou fonotaga i le Aso Toonai nei, 19 i le Hall Nikolao i Porirua. E amata le tatou fono i le itula e 12 ae faauma i le itula e 4 i le afiafi. O le tuatusi o le hall ia gaua i luga o Matahauroa, St Karen Creek, Porirua. Faamolemole tauaao mai lau plate, o le mea taua lena. Aua ne i misi lau plate e avatu i le faamoemoe lea e fai ai le faamalositino. Ma le faaaloalo lava Taitaifono Peseta ia Feta ma le Laulau. Ia, Wellington, e lea le tou faamoemoe, na ua i luga o le tou ifo e silasila i ai. Ia, i le taimi na ua taua, ia ma le Aso Toonai na le uma le tou fono na, ia tou faatifatifa atu loa i lalo i Karisiti, o le a fai ai le faamoemoe a le tatou Old Band, ia i lalo o Wellington. Ifo lagolago le faamoemoe a nai uso ia ia Tuao Pepe, ia Masaia ma Tofina ia Mele, $20 le ulufale, faia le Aso Toonai. Ia o le live music, Poly Vibe, very address. Misi foi le address o le mea lea sona. Ia koe siaki ifo i luga. Ia tatou faamoemoe la, ou te iloa la ua uma tatou faamoemoe i le vaiaso nei. E i ai faamoemoe o le tatou sui o Faleata 2, le tina ia ma le sui o Safata. E tele ia o faamoemoe ae o le a logo puialii pea le mamalu o si o outou atunuu. Ae a faapea e i ai se Lefaga ma se Faleaseela ne i te i ua misi atu se isi mea, Pagopago o le a faia le tou fono i le aso Lua, 18 o Iulai, ia lea, toeitiiti lava misi atu Pago. O le FAST a Pagopago, po o tatou i Amerika Samoa, o le a faia le tou fonotaga i le aso Lua o Iulai. 825. Leai pei lava ua uma le, leaga o Tutuila e muamua le taimi, ae mulimuli, e muamua le masina ae mulimuli le aso. O le aso 2 o Iulai, a o lea e sau o le 8. Sina maitaʻi, te koe faasao mai le kou faasilasilaga. Ia, ma le faasilasilaga tele lava lea a Brisbane. Lea ua uma fai atu le tou faamoemoe soifua manuia mamalu o le tatou aiga fa supporters Queensland. Malo lava le onosai, ia na ua i luga ae malo le onosai. E sela ai foi le tagata, e sela. Ne i te i ua i ai se isi mea, tai le alii. Ia, ua maea tatou faamoemoe, o lea e i ai isi faamoemoe, o le a taatia, a faapea e tai 2 vaiaso lea e i ai, o le a taatia. Ia ne i te i ua tou feita mai ia au ae o le a fai lava mea o le vaiaso nei. Ia, tatou talosia ia i le alofa o le Alii ia tini ma tau la ua faamoemoega foi i lenei vaiaso, o a lava fuafuaga i Ausetalia, Amerika ma i inei i Niu Sila. Ia, puipui le Alii ma faataunuu ma le manuia fuafuaga uma, malo ai ia outou uma lava. Ia le lagolago i si o tatou aiga o le FAST i Samoa, e le o se galuega faigofie. Ia, a o le galuega e mafai ona fai. O le a tatou faasee atu le tatou tauvaga lea na ou fai atu nei manu lava le maua le avanoa. O le a o le a tatou faaseesee atu lava. O le mea taua o tatou faasilasilaga, today is 14. Ia, e sao la, lona uiga o le vaega lea o le aso 18. But se i uma faasao, don't worry about it. Ia, faafetai, faafetai lava le mafuta mai. Oi, le aso lua nei, o le a sau se taimi o sina maita'i o le tou fono la pagopago. Ia le fai le aso lua nei, o nei. Sa ou tau leaga ai ma le ulu o nei le aso lua. Oh, nei le aso gafua, nei le aso lua. Ua, ua tau, o le Monday, ia, taeao e fai le fono a outou i Pago. Faamalulu atu e asuasu atu vai malu i puega foi tatou mafutaga foi i Pagopago. Ia sao la taeao lea e fai le tou fono. Na o le toe siaki ifo lava i luga o le tatou page. Aua e te popole vaai, na o lou alu ai i luga o lau Facebook, lea ua pin uma, e pito lava i luga. Na o lou alu lava sue, e te alu sue uma lava ia mafutaga ia i ai. E te maua ai le aso ma le taimi. E te le toe popole la foi lele i te i ua misi le, vaai. E pito i luga o lau page, vaai, faasalalauga uma lava ia, e te le popole la pe a misi atu pe sese foi le faamatalaga atu, e maua uma i luga i i. Ae o le a tatou o i le tatou tauvaga. O le, ia tatou te le o tele, o au, e i ai tagata ua amata ona latou fesiligia lau fast, a, ou te le manao e avatu ni mataupu faapea i luga i i leaga o la e matau le atunuu. Ae a faapea ua i ai se taimi ua e tau fesiligia ai o au e fou lau fast, ia, lona uiga la e fou lau fast, a. E le o ni mea e fai po o ai e fou o ai ua leva. Aua le aumaia ituaiga mataupu faapena i luga i le Facebook. E le manaia i le silasila a le atunuu. Ia ma e faapea tagata tatou te feainai, a. Leaga o lea ua amata ona sau i tua fai mai, fai mai ou te fia niuali i le fast. Ia, o a ituaiga Soia ia, se aveese le tiapolo i tou mafaufau ma le o atu o lagona faapena, pe fou lau fast, pe leva lau fast. Se o tatou te omai loa i i, e tasi uma tatou. Tatou te le i omai e fai po o ai e head girl, ai head boy. E i ai foi latou sa HRPP, lea ua, ua, ua sui, lea ua omai i tatou pito, e i ai foi tatou sa i i, la foi ua o, e le fai faapena. Ia tatou lagolago mo le manumalo. Ae aua tatou te fai faapena, aua o lea ou te lagona ai ou tino. A maybe e fou lau vaai ia te au, ia ae toatele ia o, a, ia ma e te le fia talanoa i ia mea e leai sona. A, ona o le tatou tauvaga la, ia, o lea ua ou tago e fai atu le pese, e lea foi na avatu le pese, ae fesili mai po o le a le pese, a. Ia, o le tausaga e 2020, 2020, lea na maua ai le faailoga o si ou uso lea a Berenice, a, mo Fauole i tatou, tatou tama lea i Faleasiu. Sa ou tago fai le tauvaga i le page lea na ou faia muamua lea na ou taua o le Fast Fan, e iloa e nai ou tuafafine ia o Lii, a, Fuimaono Lii, o toatele o Silia, o Colin, e iloa e Lise, e iloa e Taulapapa, o vaega uma ia, a, le taimi na amata ai faakamiti atu mai le 2020, ae le i fai le palota. Ia, sa ou fai ai la le page na, na ou fai ai lea o le tauvaga. Sa ou faia le tauvaga, ua kiliki le page. Sa ou fai le tauvaga e taua o le, e tago e fai mai sau faasalalauga. E fai news foi lele, ae maua faailoga, sa fai la solo. Na uma fai le tauvaga na, fai le tauvaga a solo. Ia, ou te masalo atonu e i ai nisi o maimoa mai o latou manatua, ia, ae a leai, ia, it's okay. A. Na ala na fai ai loa le tauvaga la, ae le i faia le palota, sa maua ai la faailoga o i latou i Samoa. Lea foi la ua ou mafaufau lea la toe amata le palota, faapea e faaaoga ai whatever e maua mai le YouTube i le pese. So, o le, e le le i auki le tatou pese, lea na fai mai si tama o Saia ou te manava mai nei, o la e load, e uma loa ona load, send mai loa. I le mea lea na matou sisiva ai, a, ia, a ua ou manao e faaaoga. O le o aiaiga o le tatou tauvaga, e faaaoga le pese lea a au. Le pese lea na play lea foi na ou vaai atu fesili mai tagata. A, fesili mai tagata po o le a le pese. O le pese lea lea na ta nei atu au. A, lea e le i tuua i luga le igoa, a o le pese lea na ta atu nei lava, lea na tou faafofoga ai lea ou te ta soo atu lea pe ua lua, ia, pese lena. Taga pule oe po o le fuaiupu muamua, po o le fuaiupu lua, po o le fuaiupu tolu. Aua le faaumia, pe o le tali foi, ae faapea lea aiaiga. Ia muamua fai mai sau tala, palota mo le FAST, fai loa ma sau tamai siva, pe 2 minute, na tago lea e send mai tua, tago e post luga o le tagata e tele ana like, e 5 faailoga, e tai $100 Samoa. E amata nei, e tapuni le vaiaso lea i le Aso Tofi. Na ona tapuni au te manava i lou ta le 9, na ona ou sau lava siaki uma po o ai le maua, ia aumai loa lau, avatu le $1 e fesoasoani. Ae ia, o le agaga o le mea lea, ia e aumai se message, palota mo le FAST, pe te matua pe te laitiiti, o le tagata e malo e fua i like. A tele au like, ia o oe lena e te manumalo. E 5 la faailoga e tai $100, aua le greedy. Aua foi ne i ita se isi faapea ua a mama, o le tagata lava e tapuni ifo le taimi le 9, ua tele ana like, ia o le tagata lena e maua, ia at least o la e maua se $100 e faatau se pusa moa, ia ailoga a, e pe faatau se tou meaai o le afiafi. A la e le o alo ai se, a, i le vaiaso fou. E mafai ona tauva tatou i Niu Sila, ae a e malo, e tatau ona tau mai se isi o le tou aiga i Samoa e lafo le tupe. So I'm gonna spend $500 Samoan tālā e fai ai tatou faailoga. E taua lou faapea mai, palota mo le FAST, a, se faataitaiga. Ia na fai mai loa lea si au tamai siva, se tamai video aua ne i umi. Ia, e maua ai lou faailoga. A, se i oo atu i le isi masina aua ou te iloa lata le palota foi, e fai tatou faigasolo pe a tusa ai. E promote ai le tatou pati. A, ia. Ia tou malilie, aua sa ou mafaufau foi lele tai 20 tala credit o faapea mai mau taimi. Ae a maua le $100, e aoga e faatau se meaai a le aiga, you know, e faatau, e fai se taumafataga pe faatau se suka, ia ma se meaai, at least e one. E tasi se mea, ia ua avatu le $100 e maua le pusa, maybe pusa moa atoa, o a lava se meaai faatau, at least lea ua aoga mo lou aiga. A lea e te faapea mai, palota mo le FAST, e siva loa, e aua ne i umi, aua ne i umi. Faapea, na ona uma lava, e faapea mai loa, palota mo le FAST, e siva loa, puupuu, faapea, pule lava oe le faiga o lau siva. A, ke pule lava oe. Puupuu, short, send mai loa la i tua le tatou tauvaga la lena, lea ua open le po nei, o le pese lea. Ae close le aso lea le Aso Tofi. Ia, ou te masalo ua pasi ai le tatou tauvaga. O nisi fesili tua atu, o au faalefiefia mo le tali fesili. Ah, ola le mo le fesili lea e fesili mai tua. Ah, sorry. Matuai o ka le iloa tali le anoano o le fesili. Ah. Ia, ia fesili tāua, isi fesili foi e, pei la o le mea na, e le avatu tatou numera o faamoemoe, ma numera e maua ai le lulu ma numera e maua ai le mitiafu. A la foi toe fesili mai fai mai, ua fiu e vili. Ia manatua foi, o le galuega lena a oe. Manatua foi tatou, e pisi le isi tagata, a vili atu oe, la e faigaluega le isi tagata. E le mafai ona tago le tagata lena e tali lau telefoni. Manatua e 8 itula e faigaluega le tagata i le aso. Pei foi o au. O le natura o lau galuega, ou te drive. So po o fia meli e te meli mai ma e vili mai, e le mafai ona ou talia. Ae a oo foi ina ta lau break, o le taimi lena ou te alu e fai sina faamalositino, pe fai sina meaai, a. E tatau ona manino. A faapea la e avatu numera o tagata faasalalauga ae fiu e vili, ia e onosai, vili nei, vili taeao, text i ai. Aua o lea tatou te iloa e pisi tagata, a. A o le mea lea o le uma o le e toe pei ua toe saia, ua e saea mai ma fai mai ua e fiu e vili. Ia taatia. Taatia ma le pisa, a. E tau ao ai na, na oso ifo ma lou, nei o kalaula, kalaula. O le a tatou faasolosolo, ia le tatou le road show lenei aso. Malo a, malo le onosai, malo foi le tapuaiga. Ia, ou te le iloa po o le a sou oe lagona. Tatou tagata taitoatasi. Ia na matuai ke masalo, ua matuai faamalieina le tou maimoa. Ia le tulaga foi. Ia na oo i ai le tatou road show i le aso lenei, a, lua itumalo. Ia e le i see le tatou faamatalaga, ou te iloa la e matamata mai lava Samoa i le tele o taimi. Ia avea ia lenei avanoa ia i luga o le laulauai nei, ia matou te momoli atu ai lau susuga i le Laau le Malietoa, ia lau susuga foi i le Taitaifono ma le Sui Taitaifono ma le mamalu o le tatou aiga e 59, ia momoli atu faafetai i lenei aso, faafetai i le Alii. Ia sa matau atu lava sa faaauupega e le Atua le tulaga foi i le malosi, ia o le tino ma le mafaufau, ia le faatinoga o tatou road show ia Faasaleleaga muamua, ia ma Faasaleleaga e lua. Momoli atu le faafetai tele lava, matagofie mea uma, ia o lea lava matou te tapuai atu. Ia o le toatele lava o nisi e faigaluega o le telefoni ia, o isi falefaigaluega e ki le telefoni, a, ua avatu TV ka ki e faalogologo le. Ia, viia le Alii. O lau tilotilo i ai, ou te masalo e tutusa uma tatou. O Salelologa, o au o lou olaga atoa na ou ola i Upolu. O Salelologa ma Salelavalu, o le nuu moi, o au, ua tusa o au, o le mea moi lava lea o au se futu na tafea mai le auau. O matua, o matua o lou tina, o lea e tanu i tuaoi i Salelologa ma Salelavalu, le aiga tonu lava lea e pito ai i tai i le sami, lea e alu atu loa Salelologa soo ma Salelavalu. E i ai lou kasegi e igoa ia Saletagaloa. E i ai foi lou kasegi e igoa ia Sopuaga. O le au fiu lena i ina, o lou first cousins, a. Ae ou te le i ola i Salelologa. E leai ma se tagata ou te masani i Salelologa. E i ai foi la tusa o le loomatua ma le toeaina Salelologa le isi ae Salelavalu le isi, lea e maua mai lou pito i Safaatoa ma lua toe i Tiavea ma Lufilufi. A o le side o lau toeaina lea e maua mai lou pito i Lotofaga. Ia o le uiga la o lau tala, ua ou fiafia, ua te i lava ua alu lou loto foi ou te fiafia e tauave lou pito Savaii. Ona o le tele lava o lou olaga, na ou ola au i Upolu, a o lea ua ta matua ifo ua ta iloa le aoga o tagafa ma, ia na. Ia, paia o si o tatou itumalo Faasaleleaga 1, o lau vaai atu nei, ua ready le au palota. Faasaleleaga, Salelologa, Tafua, le tatou nuu uma lea, o au ua matuai ofo lava sole. Matuai ou ofo lava. E mataotia le taupati atu o si o tatou itumalo. Tatou faasolo atu ia Faasaleleaga 2, sole, Salelavalu, manatua foi, ia, o Faasaleleaga ia e tasi. O Fuifatu, o Malaefatu, o Malaeloa, ia o tootoo, a, e puipui tootoo o Tuilagi ma, ia, ma le Fale Salafai. E tele a tatou nuu, ae tasi lava Faasaleleaga lea. Ia, o Malaeloa o le mea, a, sa afio ai le tupu na tausi, sa Silafaiga, ia Tusani ma le aiga Sa Tusani, e oo foi ia tatou i le Falefia ma le Fale Salafai, ia le afio foi o Tia ma lua Manuvae ma le tatou nuu. Matuai ou fiafia au Faasaleleaga, e oo foi i Sapapalii. Ia, o lou ia, o lou mafaufau, faapea talofa, ou te faigaluega ae i ai le mimita i lou loto au masalo faapea uma lava outou. Le tatou vaai atu, mu, mu atoa lava le fale. Toe o atu i le isi, ia Faasaleleaga 2, o le mea lava e tasi. Ua i ai la lou talitonuga, ua ready le palota mo itumalo ia e lua, se i faasolo pea le tatou road show. E i ai upu na fai e le Laaulialemalietoa i le Aso Toonai, e i ai foi upu na toe saunoa i ai lana afioga i le aso nei, ou te manao e faataua le tatou talanoaga i le po lenei. O le upu sa fai e Laaulialemalietoa i le Aso Toonai, na ia saunoa faatoese ai i le atunuu, Samoa, o le a sa outou silasila i le Aso Toonai, o lea ua matou toe omai, o le pule laa lava lenei, o lea ua matou toe omai. E matou te faamalulu atu Samoa i le Aso Toonai lea. Po o le a sa outou silasila i se faaletonu, e le o se mea na matou mananao ai. O le taitai e iloa, e iloa, leaga foi o ia lea na tulai i e talosaga i le road show i le 2021. Lea foi la ua toe foi mai le Aso Toonai, a, lea foi ua toe foi mai le Aso Toonai, e iloa faatoese e le atunuu. E i ai lava mea e eseese lava mea e pick up e tatou, a o i na ou iloa ai, o le tofa e loloto ma le tofa e mamao. Lea na faapea mai, ia, matou te faamalulu atu pe afai ua le atoa le paeaiga. A, it was really nice, e te faalogo atu e malie lou loto. Leaga foi la ua omai toe faatoese le atunuu. E ui lava na tatou iloa e le o se sese o le FAST, a lea lava na omai faatoese. O le o tatou faalogo atu i se leo faapena i le isi pito, ia e leai se tatou feau i ai. Ae o i tatou te iloa ai le lava tapena, e iloa e iloa, e iloa sau faanoi, e iloa foi faafetai, e iloa faatoese. E lea la na tatou vaai nei. Lea foi la na toe folafola e le Laaulialemalietoa nei, ina ua tulai mai le tuagage o tuagage o Pauli. Ou te manao ia faaaloalo lau talanoa, ona ou te iloa lea e maimoa mai a tatou sui tauva. Ae ou te manao ia sasao lava upu, leaga e le mafai lava ona alo le mea lea tatou te talanoa soo ai. O lau vaai ia Faasaleleaga 1, ua matua mumu atoa lava. O le nuu foi lea o Salelologa ma le nuu lea o Salelavalu, o nuu ia e ese lava. A oo ina fuli tagata, e fuli lava fuli e matua, o lea ua tatou tilotilo i ai, na maliu loa tautua Ioane, lea foi la ua toe tulai mai tautua lea i ai nei ma le mamalu foi o le tatou itumalo. Ia, e matua, a o le mea la lea e tupu, o lea lava e lua tatou sui. E le o ni upu. Ou te iloa ua faigata, ae sili la le faaleo. Fai mai le saunoaga a le Laaulialemalietoa analeila, ia, o lea lava e tuu atu le avanoa. e soalaupule, e soa le pule a le nai sui ia, ia Seumagu ma le tamalii foi. O lau matau, o la ua ou iloa le tagata la e falala i ai le lagolago a le itumalo. E le alo, o tatou, e tatou te alolofa, e tatou te uo, we friends, e tatou te alolofa, ae le tuua ai le mea e tatou te, le mea e tatau ona fai. Leaga e le i fua le alofa lea ma le faalalafi o upu, e fai ai le mea lea na saunoa ai Laaulialemalietoa analeila, i lua fia o, lua fia o uma. Ae uma ifo lusi le tatou seat. O lea lava la e tuu atu le avanoa. Ou te masalo o le avanoa foi lea lea e tuu uma i tatou itumalo taitoalua lea e i ai. Ia, pei lava ona ou fai atu, e le faapea o se ita po o se le alofa, aua e i ai le tagata e faalogo mai loa i upu ia faapea, ou te le toe fia, ou te le toe fia vaai i le alii lea. Ou te le toe fia talanoa ia oe te i lava ua le fiafia mai. Leaga foi tatou te le o e fai ni tatou faiga uo, o lea ou te alofa. Ou te alofa lava ia te au lava ia. Ae tatau lava ona tasi le sui. Ua ou vaai atu e i ai le mea la e falala i ai le lagolago a le itumalo. Ia o le a taatia atu pea ia Seumagu ma tamalii ia, o ai foi le isi tamalii lea? O le a taatia atu pea. Leaga o lea lava e tatou te o e saili malo. Ua ou mafaufau ai, ua ou mafaufau ai ananei, ua tatau foi ona fai e le FAST se fuafuaga i le ituaiga mataupu faapea. E moni o lea ua taatia le tatou anavatau e tasi le sui, ma ae o le lumanai, even i sui ia ua already, lea ua already le FAST, faataitaiga la, o lea o le a fai paeaiga lenei malo uma mai lava ni sui ia e toafitasefulu. A toe fai le isi faiga palota, e le okomeki lou alu o oe, e le even le taitai tulou lava, even le Laaulialemalietoa le Sui Taitai, whoever lea e i totonu o le pati, a toe fai le faiga palota fou, e le tatau ona okomeki lava lau alu. Ia au ia, it doesn't work that way i le mea lea ou tilotilo ai. Aua e pei e foliga mai lea ua tatou repeat ina le mea na fai e le HRPP. A faapea na e tulai i le tausaga nei, a oo foi i le isi paeaiga, e pei e foliga ua okomeki lava na e toe alu tauva. Leai. O le mea la lea ua ou talitonu i ai, e tatau ona i ai se board a le Vaega Faaupufai, aua e fia o atu uma lava tagata. O ia lea o le atigaga, ia le mo. E apalai, e apalai, a tusa pe na e tulai i le tausaga nei ae le i lelei lau perform ma tilotilo, a faapea e toafa sui la e omai i le itumalo, o sui e o e faasaini mai le tou itumalo, saini mai po o ai la e tele e ia le lagolago i le itumalo, leaga e mafai ona tupu i le lumanai. Lea foi la ua tatou vaai i le taimi nei, lea ua amata ona fanau le mea lea. Ona e le i i ai se tatou faiga faavae e ui lava lea ua fai atu e tasi le sui, ia ae lea lava tatou te vaai, e le tau faamatala, ae ta te tautala ma le faaaloalo. So o lona uiga la, o le isi palota, ua tatau ona fai se toafa ni sui e include ai ma le tagata lea ua tamoe lea na malo nei. O le mea e tatau ona fai, toe o, a faapea lea ua faapea ua foi omai toafa nisi sui pe toatolu, sau oe, sau ma le lisi, saini uma mai lava pe fia matai e tatau ona ave faapena. E le faia i le loto o le tagata lea e fia tauva, e fai i le loto o le mea la e mafuli ai le itumalo. A, e fai i le mea la e mafuli ai le itumalo, ia vaoia ai le ituaiga mea la lea e i ai. O lea lava o le a tatou oo i le faiga palota, o lea lava e soa le pule. Aisea? Leaga e i ai ituaiga mea faapea. Io, o upu lelei ma upu sasao, ia manuia le tatou pati. A tatou natia upu ia, ia, lona uiga, e tatou te le o alolofa i le tatou pati, e ui lava o ni upu e taliagata, ia ae e le o se mea e fai mo se tagata. O le mea lea, e leai o lea foi e afaina atu ai ma matou nei pe a faaletonu. O le faaleo la o lagona nei, e taatia atu e poupou ai le tatou savaliga. Leaga lea e lua sui. Ua, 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 ua tilotilo atu la ua ou iloa le mea la e falala i ai le ia Salelologa. Ua ou iloaina i le taimi lenei. Na ou iloa e tatou te, you can tell straight away le taimi foi lea e patipati ai tagata, even i luga o le social media, o le situation, ia, ae tatou te manumanu ne i afaina se finagalo. Ae ou te iloa, e sili ai lava le toe avatu foi o lou lagona i lenei afiafi i nai tamalii foi o lea tauva, soa le pule. Vaai po o ai la e taatia i ai le a, la e ave i ai le lagolago a le itumalo. It's not about you. It's not about mo le itumalo, mo le pati ia manuia le tatou savaliga. O le mea la lena o lea ua ou mafaufau ai, a alu alu nei, ua tatau loa la ona fai le mea lena. A toe fai uma le 5 tausaga, toe avatu uma lava sui ia i lea na malo, lea na i totonu o le paeaiga lea, aumai ma sui fou, fai se lisi. A le mafai ona soa le pule, ia o e o e faasaini mai le tou itumalo. A e maua mai ni tagata se 1000 po o ni matai se 200 e fua i le lola palota, ona avatu lea o le faamuamua a le pati, o la e iloa o la e mafuli ia te oe le lagolago. Ae le vaoia ai le tagata lava ia la e fia tauva, e alu e sui toatasi, ia pe alu foi e tauva i se isi pati, ia pe faasee tuagalu, ae sau e lagolago pei o le mea lea na fai e Pauli Moana. A. O mea lelei na. Se o kākou foi isi taimi a keukeu upu. E le faapea o kākou fai upu leaga, ae a keukeu foi upu. Se kiga le mea moʻi a saoloto ai, a. E saoloto ai leaga e le faapea afaina i e a ulu tafiga, ae se fukia uma lava Vaisigano. O lea ua tou luga o le fola lea. Ia, e le mafai ona faapea foi lele omiomi faaniu aleale, ia matou gugu atu ma matou, ia ona tatou palalū loa lea, a lea e leai se leo na avatua. Ia, o lea ua matau atu o lea ua tamoe sui toatasi ia, tutoatasi ia le afioga ia Mauu. Ia po o le afioga foi i le tiakono toeaina ia Mauu. Mauu lea sa, lea sa tatou, sa i le HRPP, sau i le FAST, ia toe alu ia Fiame, lea ua tutoatasi. E fia mea na tupu i le soifuaga o Mauu? HRPP, tasi le paeaiga, e le i atoa, sau i le, oi ua atoa, sau i le FAST, uma le FAST e le i atoa, alu i o ia Fiame, lea ua uma Fiame, a lea ua sau tutoatasi. Lona uiga, e fa mea ia na, tasi le paeaiga, ae fa ana faaiuga na fai. O le o Mauu, o se uo lelei ia te au. Tele o taimi e meli atu, meli mai. Ia, o se tamalii foi e tele lona aoga ma, ae ia te au lava ia, ia e le mafai lava ona aveesea ou lagona. A faapea ua ou fulitua ia Fiame, o lou aiga, ona ou te manao i le mea moni, ia lea foi la e fai atu lau tala, po o ai lava ni au uo ma ni tagata o le tatou aiga FAST e lelei le tatou mafutaga, e le tuua. A faapea ua betray e Mauu le tatou trust, ou te iloa le mea la e aim ai, e tutoatasi e toe fia sau i le FAST. Ia pe fai foi ma, le a foi, le a foi le tauga o le mea foi lele, pei o le mea lena e i Tuala. Ia, ia te au lava ia, ia, good luck i lau taumafaiga. A o se upu lava foi lele o lou toe talitonuina e sau i lalo o le fua le FAST, ou te leai atu. Leaga e, ua lava le tasi, ua lava le tasi lea, lea na alu ese mai le HRPP, lea foi na toe alu ese mai le FAST, vaai le lukia o le tatou savaliga. O lea la e pei e foliga mai, ua le fiafia i le mea lea e fia mea, ae pei e foliga e i ai se mea la ua aim i ai. Ia lea ua tatou iloa uma, o lea e aim mai le FAST. Pe alu foi e tutoatasi, a o se tamalii aoga. O le galue, you know, e le faapea faaleaga, o Mauu o se tagata e, o le matua atinae lava, e atinae e taumafai. Ia, pule la lana afioga, a o se upu lava ia le faapea e toe maua mai se avanoa pe taumafai mai, ou te le toe talitonuina. So se tagata na te betray-ina le trust o le FAST ma tatou, ou te le toe talitonu ai. O mea fa, ou te alofa i ai o se uo e faifai mea faatasi, a o se upu lea mai toe fau faatasi le mea lea, ou te le talitonu ai. Leaga e le i tilotilo mai le FAST, e le i tilotilo mai taitai, e le i tilotilo mai ia tatou, e le i tilotilo mai i le taimi lea na lukia ai. O le a le mea na tilotilo ai? Na tilotilo i manuia, na tilotilo i faamanuiaga. Na fai atu lava la e le o fetaui. O i a na tatou iloa le tagata e moni lona loto i le pati. Aua a na alu atu nei la ae malo le mea lea na fai e Fiame, o atu mai ma le toa-19 lea, ae faatuatuanai Laauli. Ia carry on lava. A lea ua faamamulu, aua o le mea moi lava lea tatou te iloa atu. Lea ua lua vaiaso e le i, lea ua savali le vaiaso, e le i faailoa lava se anavatau a le SAP. Ia, e leai se tatou mea foi lea e fai, a o i tatou te iloa ai, na pa loa le pomu lea i le Aso Toonai. Pau lava le mea lea ua e faalogo atu ma e vaai atu ai i luga i i, na o le tau faaleaga lava. Na o le tau faaleaga lava. Ae aua tatou te popole. O lau lava mau, aua tatou te popole fua i le pola e motu mai tua. E le o talia gofie e le vaega lea le anavatau lea ua i ai. Aisea? Ia, e pau lava le mea lea ua fai i le taimi lenei, na o le tau faaleaga lava. E le taunuu, e pepelo, aua o upu lava nei, o upu lava nei. E faapea omai faapea mai e sao, o le kiga o loko la i ai ma le ofo ma le, o la e faasolo le road show, ae sua la e matamata atu i ai. E sua o latou uma la e tau, la e tau fai faapenei uma i luma o le TV, faafetai lava le maimoa mai i le road show a le FAST. E sua na, na e tou te faapena mai. Tou te iloa le tala lea na fai le Alope. Le Alope foi lele. Tusa na alu atu le Alope e alu i le fuifui vini. Alu atu loa le Alope ua puga i luga le au, puga i luga le au, puga i luga le au, a lea e faatali atu isi Alope. Ia na savalivali mai loa lea sau fai atu e isi Alope, o le a le mea ua le mai ai le fuifui vini? Ae sau atu Malo fai mai, sole, ua aooga lava. Ua aooga le fuifui vini, ae le i au ai i luga. O le mea lea lea e maua i le taimi lenei. Tusa na e le oo loa le latou anavatau i le mea lea ua na set up le FAST lea ua i ai i le taimi lenei, ia lea ua te ua omai foi lalau lea, lalau fai mai ia, aua tatou te popole te iloa. Ua lava le road show a nei itumalo ia e lua, e tatou te iloa ai le mea la ua mafuli ai le atunuu. O le tele ia o meli a tagata mai ia matou i Lefaga ma isi lava tagata ou te le masani. Ola ni tufagatupe la e fai i Samoa. Ola ni tufagatupe. A o lea tatou te vaai atu i le mea lea e taatia i Salafai. Sa fai le tatou tala anapo, lea foi ua toe fai lau tala lea. O le taimi nei ua tatau ona Palemia tatou i Salafai. See le tofi Palemia ia Salafai. Ua 23 tausaga o Palemia Tuilaepa. Ia lea ua tulai mai Fiame, lea ua lata i le 30 tausaga. Ia o i Tumua ia lea, Tumua le tatou Palemia. Ea, o le a se tou finagalo? Faamumu Salafai, see, see le tofi Palemia. Leaga a le Palemia, vaitaimi foi o Palemia ai Vaai ma Tofilau, se gamagaia tatou. A o le a le mea lea e i ai? Ia, e pei e pei e faigaelo, tulou lava upu e toe ia te au faafofoga, e pei e faigaelo ia Salafai. A, pei e faigaelo i si o tatou motu. A tou mananao faa-Palemia, ia, faamumu atoa Salafai. A, tatou te pepese ai i mea nei i po uma seia oo lava i le palota. O ai na aveesea le nofoa o Saleaula? O le HRPP. A faapea e i ai ni HRPP o tamomoe i i, ia toe silasila i ai. Silasila i ai pe galolofa. Na fafai ese le a? Na fafai ese le isi vae o le pule ono i Salafai. A, malo Afoa, malo Tutoatasi. Oka le faiga a le tou, a, ia, lea la ua tou vaai i ai, o lea la faaatoa pule. O nofoa fou lea la i ai, o le a fai le nofoa o ai? Le nofoa lea a tatou i, o lea la a fai le nofoa o Aiga i le Tai. Atoa le lea le saofaiga a Samoa, o Puleono i Salafai, o Tumua, ia ma Aiga i le Tai. Aua o la foi e i ai o Fagaloa la e i ai le Vaa o Fonoti, a le nini mai Aiga i le Tai, o le nofoa fou la lena. Atoa ai loa le saofaiga mamalu o tofiga a Samoa. O lea la a fai le, ia tatou i Fuifatu, lea la a fai le tatou, le nofoa lea i i. Ia e taua. E manatua foi, e atoa uma lava, ae a tau loa i i, ua faasaleleaga. Ae a tau ia Matia ma Matia Ituau, o Vaisigano, ae oo mai loa i i, ia, e taua tele le mea lea mo i latou o lea e tapena lau palota. E le faasea tatou i upu. Tilotilo le vaai mamao lea ua faataatia e le FAST. O lea ua avatu, e pei se mea o lea ua toe momoli, te iloa, ou te iloa e le na o au. E pei se mea ua toe momoli tatou, pei se fiafiaga lea ua tatou vaai ai. Ua le gata ua kava atoa lava mea uma. A, ua kava atoa mea uma. Tusa o le, o lea ua tapena le tatou, aemaise lava nai fanau aoga, tasi lea vaega. E uma tatou oo i le NPF i nai fanau aoga. Se vaai, le manaia o le faamatalaga i le Laaulialemalietoa, o mea ia lea ua tapena i ai. Ia, faatalofa atu lau tofa i le igoamatua Alevena, faafetai le maimoa mai, alofa atu. Nai fanau, manatua foi le mea lea i nai tina, e sao le aikia a. A vaai nei e o nai tina foi e o atu lava le aso atoa lea e ave nai fanau. O lea ua ofa le Malo e tauala atu i le poloketi, faaaooga fua fanau. Tatau ona fai ni umu kuka i faleaoga uma ia aoga faataitai, le manaia o le aikia lea. Instead o le o atu nai tina foi e, o atu loa fai kona laau a le aoga, kapisi, avatu esi foi lele. Ona o atu lea, aua o le mea lea e i ai, e o atu nai tina nonofo ai lava i le aso atoa, a, ia ili loa ma le laau, a. E pogisa ifo loa ae oo loa i le faletua o le faifeau le limuga lea. Na ona o atu lava o tamaiti i le aoga e omai loa saofafai, a, ia amata loa ona talanoa. Amata mai ai o faasolo ifo i le TikTok, ia iu ina faapea e ese lava le faletua o le matou faifeau. A, limo ai ma le faletua o le faifeau i mea ia e fai. Le le uiga o lau tala, e taua la, faapea tai toalima tina, a faapea e toasefulu, pe toasefulu tina ia pe toavalu, vaevae. E 5 aso o le vaiaso, ia toalua e kuka. Aua le faataugata, faasa le faguinu ma le apainu i le aoga o i inei, e faasa apainu. Faasa ia faguinu i aoga i inei, i le tele o aoga. Na o le faguvai lava o apu ma mea faapena, e pule la oe pe te alu i faleoloa foi lele, ae faasa. O le mea foi lea e tatau ona faamalosia i a tatou aoga. Aua ne i toe avatua apainu e faafeinu ai tamaiti. A, a maua se niu pe avatu le vaisalo mea faapena, pe le fia ai ai, ia pe avatu foi lele e fai lelei le meaai, avatu esi o popo mea faapena, e fai ai le meaai a nai fanau aoga. A, ia ma faasoa e nai tina. Lea la e o atu i i, faaaoga ai loa le latou aso. O atu faatau atu ni fatu laau, ni fatu kapisi, fatu tamato, e, you know, e o tamaiti i le aoga, ia aumai nai tina ia e faaaoga e fai latou laau. A, mea faapea. Ia na oo, e uma ifo le masina po o le 3 masina, ia ua amata ona fua mai. Na le uso atu lava i le taeao, sala kapisi, fai ai le meaai a tamaiti. A, e faapena. O le aikia la lea a le FAST, o le matua manaia lava. Fai umu kuka, e le faapea o le a fia sefulu afe se umu kuka. No ma umu kuka foi lele, e fai lelei ai meaai a nai fanau i le aoga. Tatou me'i mai le isi vaega i le isi level. Oh. Ia, E le gata la le ola o fanau e ola soifua maloloina, e aua o le mea moni lava, ou te le pepelo. Fai mai le tala a le isi au uo lea i o, a, si ou kei koa e fasi a, si ou solo kei a ma te uo lelei. Fai atu, e a mea le, mai solo o le mea lea e matua tafefe ta te alu i le falemai, tulou foi nai fomai. Fai atu, e a? Mai o le mea lea e te alu atu te fulua ae te a'u mai vaeane foi a, te a'u mai ke suka tipi lou vae, tulou a le gagana a. Fai atu, e a? Mai ola, o le mea lea e i ai nei, ona la o ma'i nei, o ma'i nei, ma'i le pipisi. Ia o tulaga foi, a o le amata mai e tatou i fanau aoga, e matutua ifo i ai, ia o le a break e tatou le cycle lea mo le, i nai gasegase mo tatou fiafia taumafa meaai ia. Ua seasea toe oo se 100 tausaga. O le mea lea ua i ai tatou i le taimi nei, ia ua 50 ifo pei lava lea ua fai atu lau tala, e 50 ifo ua tau le mafai ona savali le isi ia i le gugu. A. Ia, a lea ua amata mea le Malo. E le gata o le, o le, o le well-being o fanau, ia a fesoasoani i tina, oka se manaia. O le vision lea i le FAST, o le matua manaia, o le matua 100% lava. Ia, o i latou lava o lea e le fiafia mai i le isi vaega ia, e, e ua foi, e ese, ese, ese. O tagata ia na fai le tatou anavatau, economist, o le polofesa, o faiaoga, o accountant, o le, o le, o le okalaki, o le, o le okalaki o le suetusi. Ia koe economist foi, ia o, o, o tsa man, a, o foi se tamalii lea. Ia, e foi se polofesa Dr. Aiono, sa i ai foi faiaoga, o latou uma ia, o le team lea e toatele, na put in uma i totonu. Na matuai tilotilo atoa le paketi a le Malo, vaevae loa laia. A, e le faigata. E le faigata ia latou o lo o i ai le tomai. Lea la ua avatu nei i mafaufau i isi vaega ia, ua le fiafia. Aisea? E le i lelei, ma manatua foi, o lea e lau mai lava e latou fai mai e le iloa fai se Malo, e le iloa a, e tatou tilotilo atu la i le mea lea e tupu mai, e i ai nai tala ou te faalogo atu i le SAP. A, e i ai nai tala ou te faalogo atu i le SAP, e pei lava si mataupu o si vaega lea ua, a, a lea ua tatou iloa atu lava i le mea lea e i ai. Sau mau i le afioga foi ia Maulolo, le susuga ia Maulolo sau i le SAP, ae alu ifo ia Mauu ia sau tutoatasi. A lea na fai le patia Tuala, le afioga foi ia Tuala, tau talanoa ma le faaaloalo aua ne i faaleaga. Ae manatua foi lena, lena lesitala le patia Tuala. A lea e fai le patia mai e toniga le toniga a Olo, le green. Toe green le, le mea lea, green le, ah, green le ofu. Lea na vevesi ai loa po o Pule, lea la ua faaaoga ai loa le pati lea. Alu ese le isi, aumai isi. Tusa la o i, it's, o le pati e o ai tagata kekeva. O i latou lea na kekeva atu i le FAST, ia ma latou lea na omai ma le HRPP, ia ma, ma lea ua alu ese ai ma le isi. Tusa tatou te le faaleaga o le mea moni lava. So e, o le mea lea e leaga ai mea, mea foi ia lea ua fai atu ai tagata tu taitoatasi. Leaga e, tatou palota ia tulai le FAST sau ma le 2/3. O se upu o le, o le mea lea ua taumafai le vaega lea mai taitoatasi foi lele pe fai le tuufaatasi. It never work. E a lea na tatou iloa ia Fiame ma Tuala. Leaga o la uma tutu taitoatasi, omai loa ia faaatoa le number, ae omai matua mamao lava le mea la e tilotilo i ai ma le vision lea na fai e le tatou Pati. Mea foi la lea o tagata ia o taitoatasi, e tasi lava le aim la e i ai. A le fia Palemia, e king, king maker. E manao foi lele e 26 26 loa, sau loa fia Palemia, sau fia, a. Aua e le mafai e le tagata tu taitoatasi, e le mafai e le tagata toatasi ona alu fai se anavatau. E tasi lava le mea lea e faamoemoe ai, so o se sui lava la e tauva taitoatasi, e tasi lava le mea lea e faamoemoe ai. A malo e sau i pe alu i o, ia pe fai ia ma tu i ogatonu, e na te fai foi lele po o ai la alu i ai. A o se upu ia sana anavatau, e le mafai ona fai se malo. So o le mea lena o lea ou fai atu ai, a fai le tatou palota, palota i le FAST. Leaga o lea e taatia le anavatau. A malo nei le sui toatasi lea, ia na o le alu atu lava nofonofo i le Itu Agai, 5 lelei tausaga, ia o saofai ai i o. Leai se anavatau, leai se mea. A o lea e faatino e le Malo, aua a tulai mai le FAST, o faatinoga ia, lea la faatino e le tou itumalo, pe HRPP, pe Tutoatasi, o faiga faavae lava ia ma le manifesto o le FAST lea e i ai, lea la faaaoga. O le mea lea ua fai atu ai, palota le FAST e manaomia e tatou le 2/3, ona e i ai Tulafono o lea e manaomia e tatou, a, na sui. Pei la o le Tulafono lea ia Saleaula, o le LTRH A 20 2008, e manaomia ai le 2/3. So, e tatou simaki foi lea i le tatou palota, ia ma fai loa se suiga mo Samoa. Talitonu mai outou lau vaai i ai, o lau vaai i ai, ua ou tilotilo atu ananafi i faigalotu. Ou vaai atu nei i le saunoa mai a, foi lele i le laau lea le Malietoa ia ma le, ma le afioga ia Auapaau, pei o laua lea na amata mea i lenei aso. E oo foi la i le tofa ia Leulumoega, sole, oi sole. Le sui lea a tatou i Samatau ma Falelatai, ae se faalogo atu i le faiga o le Malo o le ava. A, ia leaga o le moega ia o le kumua fetalai. A, alii Lufilufi. Ma Tuisamau, Kalaula. Ua leva ona tapena. Lea foi la ou te vaai, e le o foi po o taeao tatou vaai foi, ia toe tu mai foi le isi tootoo o Leulumoega. A, i lau toeaina ia Masinalupe Makesi, ia po o le afioga foi ia Leatuavao. A vaai foi la nei i le Sui Fofoga Fetalai, ua matuai confidence le vaega ia from the, le 4 tausaga talu ai. Ua omai foi ua, a vaai foi ia a saunoa mai Ana Rosa, a saunoa mai ia Toelupe, e o ia lea o Kalaki. O la ua i ai le, ua to'a. A o le amataga, ia, e so o se mea fou lava, ia e oo foi la ia Magele, ia Magele Sekati. A tou faafofoga nei, ua amata ona build up le confidence foi lele, tusa o la ua talanoa mai ua i ai le, ua i ai le ituaiga mea foi ua iloa fai le tala i le va ma tagata. E pei foi o tatou, e so o se mea fou lava e te faia, ia, e fai fai lava. Ia, o lea la e faasolo ua tepe atu, si toeaina o tepe atu, se ua muli. Ia, lea foi ua o atu tatou sui fou nei, o tagata foi e tele e lava le aoaoina. A, e lava, e, ia, a saofafai la i le Palemene, ia ua matua manaia lava. O lea ou te vaai ai, ua atoa le, ua atoa le au, le, foi lele i latou e tapena, aua o lea ua i ai tatou loia, o lea ua i ai tatou, ua i ai tatou polofesa. Ia, e fesoasoani foi. E oo foi ia Ana Rosa, o Ana Rosa e i ai lona BA i mea tau tupe. Ia faapena foi ia le toatele o le tatou Pati. E aoga la, e fesoasoani. Ia, e pei se mea foi lele i le tulaga o le run ina o le tatou Malo, o lo o fiafia ia. O le mea lea e tiga lou vaivai, o ou manava mai, ou te saofai ai i i, a ou te manao e faasilasila tatou, leaga o lea ou te iloa le faiga o galuega. E galulue se tatou aiga FAST i fafo, Ausetalia, Amerika, ia lea foi maimoa mai a, o i inei i Niu Sila. Tusa o la e faasolo le road show Samoa, a lea foi e ese le tatou pitolaau lea e fai. E lua mea ia e fai. E fai a tatou faamoemoe posiva aua le road show a le FAST, a lea foi e fai isi mea tatou te help ai tatou sui la e tauva. Ia ka, ia malaga mai, ia aua e tapena ai le latou faamoemoe. E uma loa le palota, e uma loa le palota, matuai tatou malolo lelei lava, relax o tatou mafaufau, ae tatou onosai, tatou onosai, toe 5 lava pe toe 4 ea vaiaso e totoe. A, lea la e faasolo le tatou road show e manaomia e Samoa le tatou lagolago i faamoemoe ia e fai. Ia, pei la o Brisbane lea e faasolo le faamoemoe, ia ma nai o tatou sui tauva, tatou onosai, pe $5 pe $3 lau foai, ia e aoga. E i ai le tatou talitonuga o lea e tulei faatasi le tatou vaa, o le sa e fau tele. E le mafai e Samoa pe ana leai tatou, e le mafaia foi e tatou pe ana leai Samoa. O lona uiga, ua faa, o Samoa ua tasi, faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. E, kua tele ea ngā mau fesili. O le a? Soifua manuia matailiga, a pasi, a fai se uso malo, ke iloga ua taunuu atu malaga. Ua ka misia atu lava leaga ua spoil e le au tamaitai ia o Afoa Malo Tutoatasi ma Belinda ia ma Leota, ma Rita ma Rita. Ua spoil le malaga. O le mea la la ua i ai le aualii ia, matua le, o le mea lea i le tatou team lea i o i Amerika, matua le fia talia mai se telefoni a se isi leaga ua spoil. Matailiga, fai, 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 aua ne i, fai faalelei le malaga a le aualii lena, ua matuai ova lava le, Ia o tulaga, nai vaega la tatou mea NPF. Ia, e tele vaega o le tatou NPF e fesoasoani. E tofu lava tatou ma le lagona. O le NPF, o lea e galua ituaiga loan, e 2.5 ia le isi ituaiga loan. O lau entitlement, a o le isi e pau lona interest rate e 9 point, o lea la ua aumai uma atu faatasi, a o lea ua 9.1. Ona o Samoa e eseese mai ma Niu Sila, faapena foi Ausetalia. O Niu Sila e le tasi se ituaiga tax a Niu Sila. O Niu Sila, ua iloa uma e tatou. O i inei e i ai lau, a faapea na o le main job o le M, a faapea e sau student loan, ia o le MSL. E le fai lau tax foi lea e sau la le tupe, e eseese uma lava tax e tatipi. O au foi tau i ai sina tamai iloa laitiiti i mea o mo faiga o mo mea o accounting foi. E i ai foi la ituaiga benefit, ituaiga tax e tipi e pisinisi e tau o le FBT. O le FBT o le Fringe Benefit Tax. O ituaiga tax e faaaoga i taavale a pisinisi. A faapea o le pisinisi e i ai lana taavale a le alu le taavale lea e alu e moe i o i tagata faigaluega pe moe, e eseese uma ituaiga tax o Samoa la. E pau lava le mea la i Samoa ou te iloa o le NPF. A tipi la la NPF, o lona lelei o le mea lea ua i ai, o lea o le a pau mai lalo. O le a pau mai lalo le interest rate, o le matua tele o le pau. Pau mai a matua. Sefe oe, ae manaia. O lea foi ua tele, ua toe sifi i luga lau entitlement. A, o lea sa 65 e gata ai, e fua i lau paleni, a o lea ua mafai ona e loan e oo atu i le 80, e fua i le paleni a oe lea i totonu i i. So ua tele le fesoasoani aua e leai lava se tagata, o le mea lava lea na ou faalogo ai au i Samoa i le aufaigaluega, e loan uma lava. O le lelei la, o na ua mafai ona fai le loan, a na ua pau le interest rate. A, na ua pau i lalo, e te maua mitimiti la. Ia o vaega uma ia lea ua tapena le FAST, tusa mo le long term foi lele le savaliga. E te le, ua leva tele na ai. Ia na maua ai lea o tupe foi ia, ia ma toe faasafua atu lava ia outou. Manatua i inei, e tipi lau tax, e laitiiti lau mea e fua i lau earning tausaga. O tupe ia Samoa, e ala ona tipi, e ave e faaputu, e te litaea ifo, o i inei e leai. E te litaea ese foi e aumai le IRD, e aumai i le, e ese le mea e aumai lau, le mea lea e te litaea ai. O Samoa, e aumai sao i le NPF, e tipi i le NPF, sefe ai. A lea la e allow e Samoa i le NPF, na fai lau loan e fua i lau tupe lea i totonu. A faapea e tipi atu lau tupe $1,000, e mafai la ona e alu e loan i, e na o le 80% o lau $1,000 lea i le tausaga, e mafai ona e loan ina. Lea ua sii e le FAST i le 80, a o lea sa 65. Toe pau mai lalo ma le a? Ma le interest rate. So lona uiga, ua tele le fesoasoani mo nai o tatou tagata faigaluega. Ou te le iloa la i ai po o le pe fia le tax lea i Samoa, ou te le iloa pe tipi ni mea o, o nei e eseese uma ituaiga tax. E i ai le mea e tau o le tax lea e tau o le child support, e ese foi la, a i ai student, e eseese uma lava ituaiga tax. E eseese foi la ia pasene e tipi ai. O le student loan, I think o le 10% o lou totogi e tipi i lau student loan. A o Samoa la, I'm not sure po o i ai ni mea faapena e involve ai i totonu o le tipiga o tax. Sa i ai le applications i nei i Niu Sila e tau o le, e iloa e tagata fai totogi. E tau o le Save 50, o le Save, SAVE 50. Tusa o le app lea, e te le tatau ona calculate ni mea. Na o le ta ai totonu o itula faapea, 3 itula mai ma lau tax code a faapea o le M. Na o le ta 40 itula, ma la ua iloa a faapea e $25 lou totogi, na ona ta atu lava i totonu ua uma, manatua ua uma ona fai i totonu o le system. 40 itula, sauga ua uma ona tipi lau tax, sau ma lou totogi kilia mai. E fua i le code a oe lea e faaaoga, po o le M, MSL, French Benefit Tax, ma ituaiga tax eseese lava. Ia na, lou fai atu ai, a ua manaia le fesoasoani a le Malo, tele le fesoasoani a le Malo nai o tatou tagata faigaluega. Ia, na o le a sii le totogi. O se package matuai aoga, o le mea lea ua kiga mai loko o le isi au vaega. E le na o le tasi le vaega lea e aapa le Malo. O lea ua aapa i fanau aoga, aapa i fomai, o tagata, o nai o tatou tagata o lea e mamai, o tagata matutua, lea ua oo i le aufaigaluega a le Malo. E le gata o lea o le a sii totogi o tagata faigaluega, a o lea o le a toe aapa i fafo e avatu faiaoga. Lea o le a aapa i fafo e avatu faiaoga. O lea ua tilotilo e $50 miliona na ua ave i totonu o le tapenaga o le tatou export. Manatua o le miti lea, o lea foi o le a tilotilo i le avatu o falemoa, leaga e sao lelei. A fai le falemoa i Samoa, e mafai ona kiliva e tatou i Toga ma Fiti ma Tokelau ma nai o tatou uso Pasefika. E fai lava la le production i i, ae faatau instead o le toe aumai ma le avatu i o. E mafai e Samoa. A faapea e le mafai ona fai e Tutuila le fale i'a, we can do it. E mafai ona fai Samoa. Lea ua tilotilo le vaalele. O le vaalele e 100% lou talitonu e tupu foi. Leaga o lea lava ou te talitonu e au ia lou mafaufau ou te tago fika faafainumera ma auala ma aikia e faaaoga ai. O aikia ia, sa gata na o Samoa, sa tilotilo Samoa i le UTOS, na o Samoa lava. A, sa tilotilo faapea, ia, na o tagata Samoa e mafai ona. Lea la faatoa open mai le UTOS, I think 2 years ago, o lea faatoa mafai ona faatau ai iunite a tatou lea overseas. Ae sa gata totonu i o, o le a le mea lea ua tatala ai le FAST? E fai le vaalele ae open mai i tagata Samoa ia i fafo e o atu e invest ai faatau ai latou shares. So o le tele o doors ia ua open doors because o new, o idea fou. O idea fou, o mafaufau tuai ia le vaega lea, e te fiu e taumafai. Ua uma. O le fuata lava ma lona lou. O le faigofie o faa-Samoa ma le apalāina i aso fai uma. O le vaitaimi lava lea na i le vaega lea, gagata ai lava latou. O le taimi nei, e matuai, o le taimi nei le tamaitiiti laitiiti lea i Samoa, a nofo e ta e iloa uma lava mea o le history o le lalolagi, e le i vaai i ai le auvaega lea. O le tele foi la o le 60, 70 lea e i ai, e faalelelei tele le tama lea. Mea na lea ua advance ai le technology ma le malamalamaaga lea ua i ai le lalolagi. E fiu lava la tatou e tulei atu le mea lea, ia e tasi lava le tala foi lele, e sao lava i le mea tuai. O le aikia tuai lava lea. Ae faafetai ua tulai mai le FAST, o lea ua koneki ma le lalolagi ma sui lagolago, ia ma le alu atu foi a le initaneti ma le technology, ia lea ua helps a lot. Oh. Ua uma le mea na sa, vaai, e le i leva tele atu lava, maybe 10, 15 years ago. Sa maua le mea na e lafo, a le lisi o tupe ai ni usi, pe o faalatalata mai luma. A fai le lisi o tupe mai, ia faatalitali le lisi o tupe ai ni usi, ua e ta atu leitio. Lea ua faasau faasau lava, taimi nei ua leai se mea. Na le omiomi ai i le app a le Western Union po o le app a le Pacific 40 ia po o le na le toga omiomi i lau telefoni send. Ae fia alu Samoa na le omiomi atu ai i. Fai lau booking vaalele. Ioe, e te le toe tau alu, lea ua lusi uma lava fale agent foi na totogi ai, faataitaiga. Na alu alu i luga i le Google, a, ia na alu atu i luga i le Google, ua aoga uma mea. Atonu foi e aoga e faataitai. Ae fia manao e book sou avanoa i le vaalele, au, e te le toe alu i ni fale foi e totogi ai. Na alu atu oomi le Google, ia lea, vaai. Taga oomi le Google lea. Te upu sa. Ia, na taga oomi, ua le iloa uma ka. Tago ka le Air New Zealand booking. Ia, na ka atu fai mai, na le drop mai lalo fai mai, o le a le aso fia Samoa one way pe round trip. Ka oi ma le aso. Nga ko ka ka sau atoa le vaiaso ma pasese. I fai mai e togi i le credit card, Mastercard, e i au air points. Ia nga pa lau booking fai mai e a, send atu i lau email lea, e confirmation. Ko ai faafefea. E le o toe pei o aso la, a oo foi la ina send le mea ai Samoa, ua i le Pacific 40 a le uso ia Lene Talai. A tua, na le fai ai, a vili mai age i le taimi nei fai mai ua leai se suka faapea le ao, ia leaga o i inei. Na na vili mai lava na tago i le telefoni omiomi Pacific 40 fai pe totogi ai le pili o le power, pili o le vai, ua leva ona mafai ona totogi. Ua toe faigofie lava mea uma. Ia o ifo i, a, send mai ia pe o ifo i le fale o Frank, ua i ai faleoloa e oo i faleoloa i nuu i tua. E i ai isi faleoloa lea i Falefa ma Salafai. E kala, kala oloa. Fai mai e leai se matou suka se mamoe ma se taui'a a le toeaina, na e maua, na e maua i le fale o Frank ia. Na loto na pigi atu le 50 kālā Niu Sila pe 100 kālā. Fai ia oi e ifo se i'a a le toeaina i le faleoloa o Frank ma ifo se, a, o le a lava se mea ma se suka. Ia ma toe faigofie lava. E le pei o aso la, a aumai le totogi, e te vaai atu e sau, e sau le taavale foi lele aumai ma teutusi, a, sa totogi teutusi. Omiomi lava mea uma. Ia ua less foi le cash. Ou te le iloa ua seasea carry e se isi se tupe i le taimi lenei. Ua card lava mea uma. Lea foi la ua tatou vaai ai, ua le toe faaaogaina foi ni card. Ua tele o tagata ua faaaoga telefoni. Na o le omiomi lava o le telefoni alu atu fai lau faatau, i, i, e oo i le totogiina o pasese le pasi, alu atu lava i i, ua oo i telefoni. Na o le alu atu ma le telefoni tuu faapea, i i, pay lau EFTPOS. Vaai suiga o le olaga a. A toe tuu atu la i mafaufau o le vaega lea the old school, e le taitai la na maua ai aikia fou ia, le maua e le tatou aiga o le E le tatou te le tuai, ia a o le tulaga lea tatou palota, onosai mai le tatou aiga, ia fai ia lou leo e fai ma leo o le tatou aiga, Niu Sila, Amerika, Ausetalia, Haua'i, Tutuila, ia ma nai uso ia ia Faasaoina lea mai moa mai aua e fast uma lava, Iapani, tatou onosai. O lea ua tatou vaai atu, ia ua vavala mai ata o tauleleia. Pau lava le mea ia tatou tatalo i le Atua ia foai atu le malosi, puipui foi nai o tatou taitai, ia aemaise foi tatou o lea e tautua tauapaapa atu i tua, ia ma le tautua le leoa foi lenei. Ia a o alofaiva si a tatou pati i le road show, toe fa vaiaso. O le mea lea na tatou mananao ai. O le mea lea na tatou mananao ai e fai le palota, lea ua tapena. O le a se tou silasila? Ua faamalieina lava le loto mai lava i le Aso Toonai seia oo mai i le aso lenei. Ia lea foi sauni le road show taeao. Ia talosia ia i le alofa o le Alii, foai atu le mau o le tofa, ia aemaise foi o itumalo. Salafai, si ou motu tele o Salafai. Ia tautuana ma outou palota, a, lea ua outou silasila i ai. Ou te talitonu lava Salafai o le motu e fai mea mafai, e tele upu e fai ia tatou i Salafai. E tele upu e fai ia tatou i Salafai. Lea foi na tatou iloa i le palota talu ai, o le taimi lenei, ia, e na o fake pages lava ia tatou te vaai atu e le alu i ai ni tatou tala, a o lea e matau e tautala galuega i le tatou vaai atu, ua fuli lava le atunuu. Pei sa feoloolo le tausaga lea le Paeaiga talu ai, ma road show ia na tatou vaai atu ai e fua nei, ua matua ese lava le mea lea ua oo i ai. Faafetai i nai sui uma o le tatou Pati, malo le onosai, ou te iloa e le o lava le malologa, ia alofagia e le Atua. Ia utupupuina mai fulu o le segaula mai le lagi, maua le tofa, ia i nai a tatou sui tauva foi, ia e le gata i le mafaufau o le tino, le loto ma le agaga, ia e le faigofie le tou tapena atu mo Tiafau. Ia o le maota e foi e kavekei ai upu a le atunuu, ia maua le tou tofa, aemaise foi o le faafesagaiga ma le atunuu, ia maua le mau, maua le toa, faaaupegaina e le Atua outou mafaufau, tulou, ia, ina ia mafai ona outou tauina le taua, e le faigofie. O le o le alu atu o se tagata i malae i Tiafau, e le o se mea faigofie. E faigofie ai foi lele i le vaai atu, ia a o le faatinoina ma le faagaganaina, ia o le mea lena e aumai e le Atua. Salafai, ia o lea e faasolo atu le tatou road show, matou te alolofa atu faapena foi tatou i Upolu ma Apolima. Tatou faia ia se mea lelei mo Samoa, taatia ia le palota i mea ia o mea e maua ai le a ma le a. O matou ia, o le lelei ia o le aiga o le FAST, e i ai o matou aiga lele i HRPP, e i ai o matou aiga la e tamoe tutoatasi, ae matou te le o faaleaga. O lea lava e ave i ai le faamanuiaga, a o lea la e aumai tatou e lagolago. Aisea? Tatou te mananao ia faasafua le manuia o Samoa mai lava i Salafai seia paia ia, a, po o fea lava i le mea e oso ai le la, ia tutusa uma tagata uma. Aua ne i laki na o isi, ia ae, ae toso isi, ae tasii isi, ae tatoso isi. Ia, ou te iloa ua uma le tatou evaga i lenei po. Ua lagona lava le vaivai, e le i taitaina lava le moe. A, faafetai mafuta mai, faafetai foi le faaavanoa mai o le tou taimi. Ia, le tele o taimi, e pau lava le mea, ia lea foi ua faaaoga le tatou tulau e tulei ai le tatou faamoemoe nei, ia aua lava faamalo lava, faamalo i le tatou aiga FAST i Taitaifono uma lava, Sui Taitaifono, Komiti, ia ma le au lagolago uma lava. Faamalo le onosai, toe taumafai mai. Ia o matou nei i Niu Sila, avatu lava le matou faamoemoe lea, o lea na ou tago post atu nei le Tui Samoa, o au e ala ona alu lou loto i le pisinisi lea, o te alofa, e fai o le fesoasoani i o tatou tagata, a o le tele le sao mo le tatou aiga FAST, tou fesoasoani ai. Ia, afai sou faamoemoe, e i ai le video na fai nei, o le au Initia, ola se manaia o le fale. Ia, o tulaga faapena, nai tatou kamupani foi ia, le fale maliu o le uso ia Casket le i i, Affordable Funeral Service, ia ma le uso ia, e tele tatou pisinisi. Si uso foi lea i le Apia Freight Care, ia o auaunaga uma nei e tautua ma si o tatou atunuu ae manaomia, ave le tini pusa i Samoa, ia faafesootai numera na i luga, ma le tatou Tui Samau, fesoasoani i mea uma lava, tele sao nei tamalii e mo si o tatou atunuu, ia aemaise foi so o se vaega lava, a, na i ai numera faafesootai ai foi, ia e fiafia lava e ofa le auaunaga mo le atunuu, ia i faamoemoe e fai i lea aso ma lea aso. Ia ae manuia malologa o lenei po, faafetai lava le mafuta mai, e toe maua foi nisi ori taeao, a, ae o le a fai sina malologa ua matua vaivai. Faafetai tele lava, alofa tele atu mo outou. Ia tautuana le tatou tauvaga pese, pule lava oe, faapuupuu, ae le o se mea foi tatou te tau aimisa ai. O le feau, palota mo le FAST, fai loma sausiva, ae ta mai le background o le tatou pese lea. Ia, alofa tele atu lenei po ka Kitiano, ia o le tatou live talanoa mai ia Moe Maauga i luga o le laulauai. Manuia malologa lenei po ka Kitiano, tofa soifua.